Croeso i Oriel Dewin. Mae llawer o luniau mewn oriel. Mae Dewin yn hoffi dod yma i weld lluniau o bob math. Beth sydd yn y ffrâm hudol, Dewin? O, mae'n dangos gwaith gwych plant y Cylch Meithrin. O, peintio gyda lliwiau'r hydref. Edrychwch! Gwisgoedd Calan Gaeaf! Dyma hwyl yr oel yn y Cylch Meithrin. O, gwych! Hwyl yn y Cylch Meithrin. Chwarae yn yr ardd. Cofia wisgo'n gynnes. Da iawn chi, blant. Diolch yn fawr am y lluniau. Cofiwch anfon eich lluniau at Dewin a Doti. Hwyl fawr!